Blue Moon saate. See oli A-osa. Ja A-osas on tegelikult kogu aeg sama järgnevus. Esimene, kuues, teine, viies. Välja arvatud siis teise rea seal lõpupoole, kus on meil üks selline huvitav kord nagu Bes 9 sus, mis tegelikult on sama nagu Bes 7, aga me võime seda mängida niimoodi, et nagu vastuur Bes bassiga, et see ülemine ots siis on sama nagu F molliga. Ja selle põhjus oli siis see, et meil meloodis on S-noot. B osa. Nüüd tuleb Asmol 7 ja S7. Nüüd mängime seda Asmol 7 ja S7 samamoodi, sama mudeliga, nagu me mängisime lihtsalt uuest kohast. Ja siis sama mudel Asmolis alustades on Asmol 7, see on nagu siis B tuur või siis C tuur, seksta kord. Tuleb S7, prim, terts, septim ja kesmai 7. Ja lõpus on nüüd bestuur F bassiga. Bestuur, võib täitsa niimoodi mängida. F7. Ja lõpus viimane akord on best 7 sus. Ma mängin seda täpselt samamoodi nagu varem oli meil see Bes 9 sus, et suurt vahet ei ole. Ja siis see laheneb ära. Läheb alusse.